Bathe bamkela ibhulorho kunye nomgwaqo wabahlali baseNtsongiseni koWard 5 eMaxesibeni. Masizibonele nanka amagqabantshintshi. Ukuncedisana ke necommunity yalapha ukuhambeka kwendlela, into yoba ngaba iindlela zethu mazihambeke. Ibhriji lena iyancedisa kakhulu into yokokuba ngaba kukhona imoto, siyabona ngaphayana kukhona abantu, imizi engapha ngaphesheya kwebhriji, ukwenzela into yoba ngaba sigweme le nto yokuhamba kwabantu nemifula ngenxa yento yoba ngaba iibhriji zingekho. So izawuncedisa ke even kuloo nto, nabantwana xa behamba besiya ezikolweni kuzawuba lula into yokokuba ngaba mabahambe because ibhriji ikhona and baseyifu. Eyi, impilo ibinzima ngeli xesha ibingekabikho le bhriji kakhulu, kangangokubana kunabantu abaye bahamba apha behanjiswa ngamanzi. Ibe worse ke yona into yokokubana abantwana xa bebesiya esikolweni ebekuba nzima xa ngaba imozulu imbi, naxa ngaba besesikolweni imozulu ifikelele imbi bengakwazeki into yoba mababuye. Ngamanye amagama, ukuba khona kwale bhriji kusincede kakhulu, kwatsho kwasinceda nento yokubana sikwazi ukufumana i-access road, kuba ke kwafumaniseka into yokokubana i-access road imbi ukuza apha kule bridge. So yasinceda into yokubana sikwazi ukufumana u-1,9 wonke wentoni wendlela we-access road through le bridge. Ngamanye amagama, ukuba khona le bridge kuthi eyi kube yimpumelelo enkulu noncedo olukhulu. Siyakwazi ukudibanisa isikolo ngaphaya nenye ii-communities ezikhona ngapha kwelaa cala, plus nele community ikweli cala. Phambili ingekabikho le bhulorho bekumka abantu apha sixakwe kukuwela. Namhlanje sinovuyo olukhulu njengoba kwakhiwe le bhulorho ekhona ngoku entsha. Sinovuyo olukhulu, siyekile ukuhlupheka, sincedakele. Umgwaqo nje wonke okophuma esikolweni phaa phezulu kuhle, phinde umgwaqo mhle kakhulu umgwaqo. Sonwabile apha ekuhlaleni. Kudala salinda kusonakala izinto, ubukwenziwa phaa wonakala umgwaqo, kodwa ngoku siphumelele nathi, iimoto zigijima apho noba ziye emingcwabeni kakuhle kakhulu, ziyotshona kubhonga phinde zibheke edolophini kulo mgaqo. Naxa kubhujiwe futhi zihamba kakuhle kakhulu nehesi kulo mgwaqo. Kundincede kakhulu sisi mna ukufumana kwam lo msebenzi. Unoba ngiba ndithi undincede kakhulu, bendizoba nomntwana bezoyi-high school, ndingazi okokubana ndizothatha nto ndidibanise nantoni because ubeyoqala. Kodwa ndithe uba ndifumane le laa nto ke, ndaziva ndikhululekile ngoba ndiyazazi uba iyunifomu uzoyithenga lula, sisikolo ndizosicela lula, akho nto ndizobe ndililisa mntu kuyo. Yile nto yena ndonwabisa ukufumana ntoni ikontrakt. Kwiindaba zoMzimvubu, ndinguSivuyile Rhosho eNtsongiseni eMaxesibeni.